أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah Subhanahu wa taala dengan segala nikmatnya, taufik, hidayah serta umur yang panjang. Kita kembali dapat berhadir di tempat ini, mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan kita semua senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kepada kita beratan dipanjangkan Allah umur dalam taat ibadah kawan. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kita keamanan dan dihindarkan dari segala macam bala musibahnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih membicarakan tentang makna yang terkandung di dalam syahadat tauhid, kalimat la ilaha illallah. Kita ulang sedikit kenapa kita mengkaji daripada makna syahadat tauhid la ilaha illallah. Karena kata beliau yang sudah kita baca bahwasanya ketika kita sudah mengkaji makna syahadat tauhid tadi yang bunyinya la ilaha illallah, kita kaji maknanya semalam sudah. Nah, jadi napa mudah-mudahan inggih napa dibukakan Allah hati yang kita baca tadi dengan menghadirkan sekalian maknanya di dalam hati hingga dapat tercampur di dalam awak kita, artinya tak amalkan sampai kaina insyaallah akhirnya napa dapat mati husnul khatimah. Nah, itu. Kenapa tadi? Karena kita rancak mengingat sudah. Nah, karena di hati kita rancak sudah menghadirkan maknanya. Nah, lalu kena insyaallah sampai ke mati itu juga yang diingat. Nah, itu. Nah, jadi kembali kita kaji pulang di antara makna syahadat tauhid la ilaha illallah. Kemudian sambungannya apa? La ilaha illallah la muhyi illallah. Artinya apa? Tiada yang menghidupkan illallah al-muhyi kulli syai. Hanya Allah lah ialah yang menghidupkan. Jadi kena bisa juga maknanya yang terkandung dalam kalimat la ilaha illallah la muhyi illallah. Tiada ada yang menghidupkan kecuali Allah. Nah, nah, jadi jelas sudah. Tiada ada nama hidupkan itu kecuali Allah. Nah, lalu kita ini hidup berataan, kita dan semua makhluk khususnya manusia telah sudah dihidupkan Allah. Nah, cuma kehidupan kita ini bermacam-macam tanpa kita kehendaki. Contoh apa? Kita ada yang dihidupkan Tuhan dalam keadaan mukmin, ada dalam keadaan kafir.
Ada dalam keadaan misalnya dihidupkan Tuhan apa sugih, ada yang dihidupkan Tuhan dalam keadaan miskin. Nah, ada yang dihidupkan Tuhan misalnya dalam keadaan bagus, bungas, langkar. Ada yang dihidupkan Tuhan apa sederhana biasa aja. Nah, jadi itu sudah kalau kita kehendaki kehidupan kita ini memang sudah ditentukan Tuhan, dan hidupnya kita ini pun sudah Allah Ta'ala memang menghidupkannya. Nah, itu dulu kita perlu kita ingat. Nah, makanya kalau la muhyi ilallah, tiada ada yang menghidupkan kecuali Allah. Syukur dihidupkan Tuhan kita ini beriman. Syukur dihidupkan Tuhan kita orang beriman. Syukur dihidupkan Tuhan kita menjadi umat Rasulullah. Nah, banyak kayak syukur. Nah, kenapa gerang? Karena nang menghidupkan jakanya kita nang kehendak jakanya misalnya selain Allah nang menghidupkannya banyak kayak nang kapingin aku hendak hidup di zaman inilah. Aku jakanya hendak hidup di misalnya di negara nang sugih-sugih. Nah, jakanya seorang. Aku hendak hidup di negara misalnya apa nang bagus-bagus rupanya. Jaka hendak seorang. Nah, cuma kenyataannya sudah kayak ini pang. Kenapa tadi? Karena Allah nang menghidupkan. Nah, bukan nang lain daripada Allah. Tinggal kita lagi napa nang husna kita lah. Napa nang nyata didapat oleh kita sekarang orang beriman, orang muslim menjadi umat Nabi kita Muhammad. Nah, itu bang sudah. Nang nyata adalah nang patut kita syukuri karena apa? Karena kita dihidupkan Tuhan mendapat nikmat nang ganal tadi. Nah, lah ini syukur dengan kita dah. Inggih walaupun karena umat baharipang berarti kada bontong lah, kada makanya kita membahas kita. Yalah inggih kita dijadikan umat Nabi Muhammad untung. Nah, kalau pun nang barataan tadi dijadikan Tuhan siapa nang menghidupkannya? Allah juga satu. Nah, sudah. Kemudian apa tadi? La muhyi illallah, tiada ada yang menghidupkan lagi kecuali Allah. Nah, inggih. Apalagi kita misalnya membahas tentang kehidupan kita manusia. Awal-awal kita manusia siapa? Nabiullah Adam alaihissalam. Yalah inggih Nabiullah Adam alaihissalam. Nah, kalau Nabiullah Adam memang diciptakan daripada tanah. Daripada tanah. Nah, inggih. Yang mana kehidupan Nabiullah Adam alaihissalam kalau ditarik pulang ke belakang, inggih sebenarnya riwayat itu napa Allah Ta'ala ketika hendak menjadikan tanah sagan cakal bekal manusia, itu tanah ada hakun. Indah tanah. Kenapa aja tanah? Karena manusia itu aku tahu pacangan banyak nang melawan pian, pacangan banyak nang maksiatan pian. Allah jangan dari aku. Indahnya inggih nang kisah itu napa diutus Jibril. Jadi Allah Ta'ala, wahai Jibril, ambil pang tanah sagan kita jadikan, sagan aku jadikan manusia. Nah, inggih lalu napa Jibril turun. Lah inggih lalu napa hendak mengambil tanah. Ujar tanah indah, jangan diambil, aku indah dijadikan manusia. Nah, inggih boleh ada hakun. Kemudian apa diutus Tuhan kalau napa Mikail. Nah, lah inggih bahasa ibaratnya tuh Mikail kan tugasnya apa? Menurunkan hujan, memberi rezeki. Jika bahasa kitanya tuh tanah tuh banyak hutang jasa lawan Mikail. Mikail lah pulang. Nah, Mikail pulang. Turun Mikail, wahai tanah. Nah, kan patuh nih Mikail nang tanah ini soalnya kan mau hujani tanah siapa Mikail? Nah, yalah ini sebagainya tumbuh-tumbuhan tumbuh di tanah siapa Mikail juga. Nah, lalu jar Mikail, wahai tanah, aku nah disuruh Tuhan nah inggih mengambil ikam sagan cikal bakal manusia. Nah, pajar tanah menjawab indah juga. Karena inya memandang kejadiannya manusia tuh kayak itu bang sudah. Inggih yang lain teh kayak kenyataan ini bang dasar bujur juga bang. Jar tanah tadi ada nang banyak maksiat karena manusia ini banyak melawan pian. Allah aku indah bujur juga bang. Nah, kenyataannya sudah inilah manusia. Lain malaikat kan malaikat beribadah-ibadatan. Nah, inggih. Nah, kenapa kata itu pembulik pulang Mikael? Nah, berarti kada tadas. Nah, inggih. Nah, lalu napa pulang disuruh Tuhan napa? Inggih. Azrail. Nah, Azrail lah ini Azrail nih kan inggih itu jaka bahasa termasuk malaikat nang takaras sedikit nih. Nah, ya lah inggih. Tulus apa ngarannya? Suruh Azrail nih.
wahai Azrail tunah ambil pang tanah inggih kayak apa acaranya ya Allah inggih Jibril sudah Mikail sudah kalian kawannya inggih supaya apa cagar cikal bakal tadi apa manusia turun Azrail inggih bapadah juga Azrail tanah aku disuruh Allah Ta'ala hendak mengambil ikam sagan diulah manusia apa jawaban tanah kada mau juga cuma jar Azrail aku kada minta izin ikam aku bapadah narai aku nang nyata suruhan Allah Ta'ala kada menggiring ikam no langsung aja diambilnya nah diambilnya tanah jaka bahasa kitanya tuh keras nah lalu ini lalu dijadikan manusia nah itulah kisahnya sebelum ada manusia kenapa Azrail nang ditugaskan mencabut nyawa karena ini jutong ambil Azrail tukang ambil tanah itu siapa Azrail tukang cabut manusia bang nyawanya siapa Azrail juga nah itu Azrail nah diolah manusia itu Nabi Adam lalu kita ini kata-katanya dari tanah nah inggih cuma inggih itu asalnya memandang asal kalau memandang kita kejadian yang sekarang apa falyanzur insanu mimma khuliqa mimma inda dafiq yakhruju min baini sulbi wat taraib kalau kita memandang nawah ini kalau kita memandang asal sebelum Nabi Adam tanah kita nih cuma kalau kita memandang sekarang kita ini asalnya daripada mimma inda fiq daripada air mani nang meluncat-luncat lah inggih yakhruju min bainis sulbi wat taraib nah nang keluarnya daripada sulbi kita sulbi anu apa manusia nah yang mana antara kuturan artinya sama aja jalurnya sama aja jalannya ya Allah di situ juga kotoran di situ juga nah adapun air mani di situ juga bahasa kitanya kita ini dari situ kejadian kita nih nah Allah inggih kalau dihidupkan Allah nah itu kalau kita memandang nah, asal Allah Ta'ala menghidupkan kita kejadian kita nah inggih kalau menang di situ lah ya nang kata-katanya kalau di bab kita masalah karena apa di antara sifat yang tercela di hati ada ngalian takabur lalu ada obatnya kayak apa supaya jangan takabur pandanglah asal kejadian ya nah macam itu daripada apa daripada air mani beratan nah ada nang bagusnya kalau pangamunnya nang bepangkat tuh dari air susu jadinya kada air mani juga sama aja yalah inggih kalau pang nang mulia tuh dari nang banyu lain sama aja juga nah inggih lalu apa supaya jangan sombong gitu nah sama aja beratan aja kembali. Nah itulah Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita Nabi Adam memang dari tanah kita bang dari air mani nang hina tadi. Nah kembali la ilaha illallah la muhyi illallah tiada ada yang menghidupkan kita kecuali Allah yang menghidupkan kita kadada nang lain hanya Allah lah ialah yang menghidupkan kita nah inggih tiada nang lain kalau bang menghidupkan kita ni marga misalnya apa nang rancak kita kadang-kadang lah inggih nang memang kita rancak tak salah di hati inggih kada apa-apa yang penting kita kau bertaubat tak salah di hati yang penting kau ingat bebulik napa rajin nata aku hidup nang kaini nah inggih kau makan inggih kau nyaman hidup ni siapa karena aku ada beisian usaha karena aku ada beisian keluarga nah lalu seakan-akan nang menghidupi kita nih nang sampai ke Tuhan nih menghidupi keluarga lah ingin nang menghidupi kita nih sampai ke Tuhan sampai wahini kita kira siapa tadi harta kita nah mudahnya kayak itu kan padahal nang menghidupkan kita siapa Allah Ta'ala juga nang beri rezeki Allah juga semalam sudah nah lain nang menghidupkan kita Allah juga kadada nang lainnya jadi pelajaran juga nah inggih supaya apa tadi kembali kita karena kita bertauhid kan kita membahas tauhid lah kita memang ini pelajarannya masalah tauhid. Nah, ingin nang kata-katanya mengisahkan Allah Taala tuh bang menghidupkan kita kada ada nang lain apa saja membahas tauhid. Yalah ingin membahas tauhid. Nah, cuma tadi kembali pembahasan ini di etikat kita, di keyakinan kita, di dalam hati kita kan selamat jadinya. Walaupun kayaknya mun ada orang bertakun kenapa ikam sampai ke wahid hidup nyaman bener wah ini luar biasa aku ada usaha bang. Jadi muntong, inggi aku baisian keluarga nang bagus-bagus membantui aku di muntong, marah. Nah
ini cuma di hati tetap enak menghidupakan seorang sampai ke Tuhan siapa nama hidupakan Allah Taala juga. Selamatnya bertauhid bang. Bertauhid bang. Nah ya ini. Cuma tadi pertanyaannya kadang-kadang kita ini langsung ingat, kadang-kadang talambat ingatnya artinya bakasnya temandir nang lain. Cuma sudah ke rumah sudah berane sudah berabah hanya ingat astagfirullah tasalah aku tadi. Itu rancak ya tak? Leh tak salah aku tadi, tak akui nang lain, ingin minta maaf ya Allah. Itu bagus saja lagi, itu masih bagus artinya masih diingatkan Allah. Nah ingin kan kayak itu ingin ketika orang menggawi dosa lalu beristighfar lalu bertaubat masih bagus. Nah masih bagus. Nah cuma nang bagus banget nang langsung, langsung artinya langsung sebelum inya terucap di hati tadi langsung aja di hatinya sudah ada Allah Taala nang memberi rezeki, Allah Taala nang menghidupi kita. Nah itu bagus lagi Pak. Nah ingin cuma itu bang sudah kita manusia lupa ya lah. Inggih rancak lupa, rancak hilaf. Cuma untung-untung kita pernah belajar untungnya toh. Nah sudah berabah di rumah basanda, di rumah hanya keingatan. Oh tak salah bang aku tadi, tak salah pandir. Nah, ingin tak sampai ke dalam hati gitu. Nah sampai ke dalam hati aku tak akui dan sebagainya. Astagfirullah. Macam itu bagus saja. Nah itu berkat tahu. Nah, amun kada tahu bang ya pak, nah ya selalu nah ya lah inggih, ya nanti aku itu banyak lah, nah inggih, jangan hakon sombong tuh hakon, nah hakon sombong, amunnya nang macam ini, Tuhan nang menghidupi kada usaha kada keluarga nang bagus-bagus tadi membantu kita, biasa, nah ya biasa aja, nah inggih. Nah sudah jadilah tiada yang menghidupkan illallah kecuali Allah lah nang menghidupkan kita. Nah inggih. Nah sudah. Nah jadi la ilaha illallah di antaranya la muhyi illallah. Kemudian lagi la ilaha illallah la mumita illallah. Tiada yang mematikan illallah al-mumitu kulli syai, hanya Allah lah ia yang mematikan. Nah juga. Nah, jadi kita berkeyakinan juga di hati hanya Allah lah nang kawa mematikan. Nah selain daripada Allah kadada nang bisa mematikan. Nah makanya kalau kita membahas di sini ada ngarannya enak bab tawakal. Memperbanyak kita ini bertawakal kepada Allah ketika kita diantaranya karena kita yakin la ilaha illallah la mumita illallah kada nang matian kecuali Allah, makanya banyak bertawakal besar diri Allah Taala. Nah lah amunnya kada bertawakal Allah banyak pian musim misalnya musim inggih napa misalnya lah rancak pinanya nih bunyi kapal taguguran kapal terbang nih karena gugur ada kabarnya bah bisa kada wani lagi Pak. Kenapa tadi? Karena disangkanya tadi kapal tadi mati. Nah, lalu tadi ada ngarannya bertawakal serahkan lawan Tuhan. Biar mulang boleh kada kan kayak itu. Kalau misalnya kita memandang yang sudah bah kalau gair kita bapak pesawat. Ini pesawat gair kenapa garang? Karena punya gugur itu harapan kada ingin nang kisah pramugari itu nang amunnya mendarat darurat pasang pelampung jadi amunnya gambar gugurnya amun laju bang ya gugurnya bang ada harapan lagi nah ala inggih. Nah cuma tadi kembali kenapa nih lagi kan banyak orang tuh karena ini bertawakal lah inggi amun kada bertawakal lah gair banyak umaja motor banyak kayak apa lah karena kita tulak nihan inggi jakanya misalnya apa bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Nah sudah yang penting sudah berhati-hati menjaga bismillah itu artinya bertawakal. Apalagi tadi nang kita yakini la ilaha illallah la mumitu illallah tiada ada yang mematikan kecuali Allah. Nah banyak bertawakal ya lagi Tuhan. Nah sudah aja ya Allah ingin berhati-hati. Nah misal sesuai yang sudah distandarkan pakai hilim lah ya lah kendaraan jangan tapi laju benar lah sudah nih ya lah ingin sudah aja sudah itu cukup sarap sudah. Nah tawakalnya aja lagi amun tawakal kadada iya tadi gair banget. Nah ya lah ingin takutan benar mati. Nah ini karena ini kada bertawakal lah. Nah ingin nah ada kisah baharilah
Nah pajar abah guru sakumpul nang kisah barikan abah guru ini kada tapi mau di pemerintahan, kada tapi mau umpat kita lah, kada tapi mau umpat di pemerintahan. Nah inge istilahnya mendukung kada sidin tuh, inge ibaratnya tuh napa menolak kada juga, pokoknya netral apa. Cuma menyata salah disambar sidin. Yalah inge siapakah. Nah lalu jar guru-guru nang lain ni memadahi inge amun pian kada umpat pemerintahan kaina pacangan diculasi orang. Banyak orang misterius. Nah misterius. Nah itu hasilnya lah, artinya orang menculik selebihnya misterius bahasanya. Nah ya nang jar sidin di pengajian itu apa? Inge kaya orang kada bisi Tuhan. Amun takutan lawan si misterius. Inggih kalau kojar umur itu inggih di tangan Azrail, bukan di tangan misterius. Kemudiannya kayak lah. Artinya apa tadi kembali ya sama aja, la mumitu illallah, Tuhan dia mematiakan. Nah, jadi takutan benar dia sidin inggih mana iman ya sing memadahi sidin tangan kayak itu. Itu modelnya tah. Lah inggih karena memang sudah yang oleh inggih napa sidin sudah pas saja sudah gawiannya itu lain kada pas sudah pas saja tah dia tadi jarak kita tadi bahilim sudah ya oleh inggih berhati-hati sudah, amunnya misalnya kita sudah lengkap syarat tawakal ya lagi. Nah macam itu. Nah ini kenapa jadi tawakal lagi? Karena nang menjadikan apalagi nang masalah mematiakan itu hanya Allah. Nah jadi nyaman kita berjalan, nyaman kita begawian, nyaman kita menggawi sesuatu apapun. Kenapa? Karena kita banyak tawakal dengan di hati tiada ada yang mematikan kecuali Allah. Nah bisa. Nah la mumita tiada yang mematikan illallah, al mumitu kecuali Allah lah yang mematikan kulli syai bagi tiap-tiap sesuatu. Nah hanya Allah lah. Nah ingat ya sama tadi ya lah ingin selama kita apa ngarannya ada rejeki kada mati. Kalau misalnya lah ingin anak satu, ya inggih tambahi pula anak dua, pacangan kada makanan saikung lah, nak ada, inggih bisa maba matian, nak ada juga. Nah kenapa tadi? Karena Tuhan mematiakan. Nah kecuali habis rezekinya, nah hanya matian. Nah ya lah inggih kada nang marga nang kada bemakanan, nah kada nang misalnya kada berusaha atau kada. Nah karena la mumita illallah. Nah inggih. Nah kembali. Itu makna yang kemudian lagi apa? La muharriqa illallah, tiada yang menggerakkan illallah kecuali Allah. Al muharriqu likulli syai, hanya Allah lah yang menggerakkan kita. Jadi kita yakinnya pula ketika mengucap la ilaha illallah, la muharriqa illallah, tiada ada yang menggerakkan kecuali Allah. Nang menggerakkan di sini catatannya jahir batin, baik anggota zahir kita, mata, muntung, tangan, batis, atau anggota batin kita yaitu hati, barataan yang menggerakkan itu Allah. Nah kemudian tadi apa catatannya lagi, baik nang digerakkan dari hal kebaikan atau hal kejahatan, itu sabujurannya Allah. La muharriqa illallah. Nah jahir batin kita digerakkan Tuhan. Nang kebaikan dan keburukan pun itu adalah Allah Ta'ala yang menggerakkan. Nah cuma kita ada adabnya. Kalau kita membahas tadi la muharriqa illallah, nang baik gawian Allah yang menggerakkan, nang kada baik pun Allah juga menggerakkan. Cuma kita ada tiap-tiap kebaikan sandarakan lawan Allah, tiap-tiap nang kada baik sandarakan lawan diri sendiri. Kan kayak adabnya pulang. Jangan Allah taruh kena. Ya inggi orang mau tu gawian Tuhan juga ajar. Itu memang bujur cuma kada badab. Yalah inggi kan kada badab nih. Yalah inggi. Inggi kena ada orang misalnya maksiat tu gawian Tuhan juga. Anak tu kada badab yang ngarannya. Nah ini kenapa sekarang? Karena ketika kita gawian yang bagus sandarakan Tuhan. Ketika gawian yang kada bagus sandarakan lawan manusianya saurangnya. Nah, ini macam itu adabnya. Nah makanya
ada di ketika kita melihat memperdapati kemaksiatan, nah pajar Nabi, maka rubahlah lawan tangan amun kuasa. Inggih, amunnya kada kuasa lawan tangan, maka rubahlah kemaksiatan tadi supaya ampian, supaya bagus lawan muntung. Nah bila mana kada kawa tangan, kada kawa muntung aja, paling kada hati kadanya, kada apa, kada katuju lawan gawian maksiat tadi kan macam itu. Nah ini jadi kan kita memandang memang ini gawian Tuhan berarti, cuma ketika kada bagus adabnya itu gawian makhluk juga, makanya disuruh kita merubah. Nah macam itu lah. Nah ini masih kita disuruh merubah. Amunnya ada kekuatan lawan tangan nah yala inggi ampihan sudah nah yala inggi lawan tangan misalnya, inggi kada kawa lawan tangan misalnya lawan muntung, nah yala inggi dipadahi, yala inggi dinasihati ampihan sadang layu bae ingat Tuhan sudah ingatakan akhirat lawan muntung misalnya, nah lawan muntung masing-masing tugasnya. Ya anggaplah kalau lawan tangan itu misalnya apa hubungan petugas ya polisi yala inggi dan lain-lainnya lawan tangan mampa hilangkan maksiat. Ada kan lawan muntung siapa? Nah tutuha kita, nah, baik guru-guru kita lawan muntung menasihati. Nah amun kita bang lawan tangan kadawani, lawan muntung kadawani juga, memang lawan apa? Lawan hati tadi. Nah lawan hati barang. Nah ini jangan sampai karena lawan hati kada juga. Nah ini jangan sampai apa bahasa Arabnya deh. Jangan sampai engkau ridha dengan maksiat, ar-ridha bil maksiat maksiatun. Engge senang dengan maksiat, senang kada ada di hati muar, kada ada di hati sarik, kada senang dengan gawian maksiat. Nah apa tadi sama dengannya maksiatun, sama juga hukumnya menggawi maksiat. Di mana kan kita melihat di HP mendengar kisah ya lain atau dapat ya kita misalnya ada gawean maksiat harus muar di hati tadi. Jangan sampai katuju mun katuju sacurit. Nah ini sama ini apa lagi kan nang membantunya makin naik. Inggih nang senang sudah sacurit, apalagi membantu aku jar kada umpatan. Inggih cuma aku mah nukarakan aja. Misalnya lah inggi ada orang berkirim misalnya apa tukarakan bang minuman nih, nah ya lah inggi aku indah aja aku minum kada menukarakan aja jar, dikira kita kada berdosa padahal sacurit juga sama. Jadi itu bang sudah ditanya lah zamannya sudah. Nah ya lah inggi nganih banget, ya lah inggi tahu umpat kadang-kadang sacurit ya lah inggi paling kada tadi yang terakhir apa jangan katuju. Nah paling terakhir apa melihat maksiat muar di hati. Nah itu paling kurang sudah supaya jangan tombat ridha bil maksiat maksiatun. Nah jadi kembali, jadi tiap-tiap apapun tadi nang terjadi la muharriqa ilal, tiada ada yang menggerakkannya kecuali Allah lah. Nah awak kita nih, nah kita bahas misalnya syukur kau beribadah, syukur kau hadir majelis ta'lim, majelis salawat, syukur kau sembahyang berjamaah. Nah kalau kau menggerakkan itu siapa gerang? La ilaha illallah la muharriqa illallah. Nah Allah juga menggerakkannya. Jadi syukur lagi. Nah syukur lagi, senang hati kita, terima kasih ya Allah pian gerakkan ulun dalam kebaikan. Nah macam itu bang lagi kita nih. Nah ini kenapa tadi? Karena tiada yang bisa menggerakkan kecuali Allah. Hati kita pun kayak itu juga. Lah ini hati kita pun kayak itu juga. Nah makanya kita ini nampak perlu terus menerus taufik hidayah Tuhan, petunjuk Allah, taufiknya ditulungi Tuhan belum kau menggawi. Nah itu perlu terus. Makanya jangan ditinggal. Nah jadi makanya pantas saja ujar guru bangil lawan abah guru sakumpul ketika memberiakan doa Allahumma inna nas'aluka taubatal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah husnul khatimah. Ujar sidin apa lawan guru sakumpul guru saman mulia memadai ini kayaknya sudah cukup doa. Nah ingin di zaman ini cukup pada doa. Nah bujur namanya kayak misalnya taufik hidayah tadi. Nah ingin kenapa gerang? Karena kita ini badatan Tuhan menggerakkan, lalu digerakkan Tuhan dalam kebaikan, hati kita bagus sangka ya lah ingin hati kita kada hiri dengki. Nah itu digerakkan Tuhan. Nah tinggal kita ya lagi syukur misalnya anak ada bagus minta lawan Tuhan ya Allah bagusakan ya Allah. Nah kenapa Tuhan bang menggerakkan? Nah ingin
Nah makanya ini kisah lah, ini kisah dihurang dah. Nah kisah dihurang. Nah ketika orang baca Quran, ketika orang baca salawat, nah apa tadi di hatinya bukan ini nang baca Quran, melainkan Allah lah nang menggerakkannya. Nah lah ingin seakan-akan karena ketika inya memuji Allah nih. Inggris lalu dikatanya Allah juga memuji akan dirinya. Nah, kenapa tadi? Karena kita berpandir Allah juga menggerakkan lidah kita, Allah juga menggerakkan muntung kita, Allah Taala menggerakkan. Lalu kata-katanya ini kisah dihurang. Nah, Inggris sampai macam itu kata-katanya apa? Lalu ketika memuji akan Allah Taala muntung kita, lalu di hakikatnya di hatinya apa? Tuhan juga memuji akan dirinya. Nah, lah ingin berlah muharriqa illallah. Nah ini tinggal kita ya lagi merasuk-rasuk. Nah ya ingin. Jadi insyaallah menyampaikan itu bakal ada harapan hendak syaitan masuk sombong, hendak ria inta lihat lawan orang inggih seorang kadada gawinya. Nah seorang kadada gawiannya. Lalu kadada inta supanan inta lihat orang kadada ampun seorang berataan. Yalah inggih awaknya ampun orang, gawiannya gawian orang. Nah lalu hendak inta nilai lawan orang supannya. Nah kita baisian baju injaman, kandaran injaman, hendak beparagah koyo agak supan, apalagi orangnya melihat di higa. Itu baju orang itu kendaraan kok make sabak supan kita. Nah yang itu modelnya dah. Nah makanya iya tadi nang awaluddin ma'rifatullah pas benar. Ya le inggih awal agama itu mengenal Allah. Inggih seharusnya tadi nang kita bahas hari Jumat Marian. Inggih seharusnya apa? Kita beribadah itu kita bertauhid sudah. Itu kalau seharusnya. Kalau susunannya diatur lah. Inggih jadi kita bertauhid sudah sempurna, tauhid kita sudah, lalu kita beribadah, bagus ya ibadahnya. Ikhlas saya ibadahnya, diterima ibadahnya, bagus saya berasih ibadahnya. Kenapa bertauhid? Nah coba akan misal inggih tauhidnya ada cuma kada bagus lagi. Ya inggih tahu aja pang Tuhan yang disembah, tahu aja pang inggih bahasanya Tuhan yang menjadikan kita, cuma belum sempurna bagus, belum belajar bagus lagi. Kadang-kadang kita dalam ibadah asa seorang lah manggawi. Ingin inta nilai orang lah ketika beribadah. Ya lah ingin asa bagus pada orang lah ketika beribadah. Macam-macam nih. Lah ingin lalu ada kata-katanya ujub, riya, sum'ah. Kenapa jadi timbul ujub? Inta lihat lawan orang, asa seorang beribadah timbul riya, timbul sombong baik pada orang beribadah asa seorang nih. Karena inya kada bertauhid. Nah bisa sudah. Lah inggit ya kalau betul lalu kita ini apa ngarang karena kita ini sudah jangan itu sudah berjalan. Nah tinggal lagi sambil mendalami tauhid. Nah makanya pas saja kalau fardu ain di dalam agama kita tuntut 3 tauhid, fikih, tasawuf. Jaka inggih jaka ibaratnya tuh tauhidnya bagus, inggih fikihnya bagus, tasawufnya bagus. Nah jangan jaka bahas kita tauhidnya alang-alang, inggih fikihnya alang-alang, lah inggih tasawufnya alang-alang. Kenapa tadi? Karena kekurangan kita dalam menuntut. Nah ya lah inggih kan ini kita rasakan lah, kita menyambut orang kita rasakan dia masing-masing. Kita beribadah tuh kenapa jadi ada timbul riya? Kenapa asa seorang yang beribadah? Kenapa timbul asa baik pada orang ibadah kita? Kalau punya kan tahu pang inggih nang menggerakkan tuh Allah. Memberi taufik hidayah itu siapa? Allah juga. Nah, itu di mana pembahasan itu ada dalam kitab tauhid. Jadi makanya fardu ain bahkan awaluddin ma'rifatullah. Nah, ya inggih. Jadi kita sambil mendalami karena fardu ain inggi jakanya kawa kayak ini misalnya dalam sarumah aja naklah ikam aja nama ngaji tauhid aku kada usah jangannya kawa cuma kada kawa karena kita masing-masing disuruh beribadah. Nah inggi jaka ilmu nang lain misalnya kayak bisa membaca Quran aja saya ikung di rumah nang bisa benar ada bapak paraid masalah nang waris mawaris desa ikung barang bisa di rumah ada bapak atau sakampungan misalnya saya ikung aja nang bisa kada bapak nang lainnya kada bisa kalau masalah tauhid kada kau diwakilkan. Nah ya, makanya kita tuntut bagaimana nah ini biar sederhana ini biar nang ada ini istilahnya kayaknya ada dibahas dalam pengampihan nah ini di sini apa nang kayak di kitab ini cukup.
Nah, cukup. Nah, cukup itu artinya ya jaka ibaratnya itu belum bi pang nilainya C hanya karena ada A, ada B, ada C diraput toh. Nah, kalau B itu bagus benar nih, panurun terus B bisa. Ada jadi cukup dia cukup pang. Yalah engge. Cuma kalau kita misalnya bertakun adakah nang lebih daripada di kitab ini banyak. Nah, cuma kayaknya nang kata-katanya di kitab lain mahalus-halusi pembahasan tauhid itu kada wajib lagi. Nah, kita ini kadang-kadang nama halus-halusin, nang dihalusin sudah dihalusinya pulang enak. Kata-katanya telah dibahasnya, enak apa sebagainya. Nah, mahalusi ibarat nama mahalusi kata-katanya tah itu kada wajib lagi. Nah, ini sudah bahasa kitanya apa ngarannya indunya ini bang sudah. Ini jangan tuh ini bang sudah. Nah ya le inggih nang dituntut toh. Inggih kita paham, kita amalkan cukup sudah. Seandainya tah. Nah inggih nang lebih daripada ini itu kada wajib lagi. Nah kan banyak kayaknya nang lebih daripada itu. Nah sudah inggih jadi la muharrika illallah, tiada yang menggerakkan illallah kecuali Allah tadi. Lah inggih zahir batin kita. Nah inggih nang di dalam awak kita atau nang di dalam hati kita itu baratan Tuhan nang menggerakkan. Nah kemudian terakhir nah sebutin lagi lah. La musakkina illallah, tiada yang mendiamkan kecuali Allah al-musakkinu kulli syai. Hanya Allah lah yang mendiamkan. Nah, la inggih nang mendiamkan siapa juga? Ya Allah juga. Lah inggih nang kada kau beribadah siapa nama ulah? Ya Allah taala juga. Nah macam itu. Lah inggih. Karena baratannya gawian Allah nang menggerakkan Allah nang mendiamkan bang Allah taala juga. Nah mudah-mudahan kita jangan badiam, hati jangan badiam, awak jangan badiam daripada ibadah lah inggih. Karena jar ulama bila mana kita ini di dalam dunia inggih kada beribadah itu laksana mayat nang berjalan. Artinya kada ada apa-apanya badiam aja bang. Kada ada. Nah, macam itulah nak inggih. Najilah la musakkina illallah. Nah inggih, tiada ada yang mendiamkan kecuali Allah. Nah inggih. Jadi sama aja nang menggerakkan Allah, nang mendiamkan pun Allah. Jadi kita tinggal kita aja lagi inggih syukur kau digerakkan dalam kebaikan. Itu bang lagi. Lah inggih syukur lah inggih. Cuma punya seandainya tang didiamkan Tuhan, nah inggih kita minta Tuhan mudahan kau digerakkan dalam kebaikan itu bang lagi. Nah inggih nang kayak macam ini lah kita syukuri kau kita meluangkan waktu inggih syukuri inggih ini bukan sesuatu nang takana, bukan takana, ini dasar nikmat luar biasa. Hal nikmat luar biasa benar. Arti nikmat luar biasa itu topik hidayah ini apa karena kada diberikan Tuhan lawan manusia mukmin muslim barataan. Jakanya barataan dapat biasa aja itu sesuatu nang biasa amun barataan dapat. Yalah inggih misalnya itu barataan dapat baisian baju cuma sakampungan bajunya baisian mirip ini berarti bajunya itu biasa aja. Cuma kalau di kampung dua ikungan nyenang baisian baju ini berarti baju ini luar biasa. Nah gitulah. Nah kayak kita nih lah mukmin muslim itu banyak benar manusia. Cuma dalam kebaikan dipilih oleh Allah, alhamdulillah kita ada. Berarti ini nikmat yang luar biasa. Nah itu supaya kita syukurin lah. Nah ini bukan sesuatu yang biasa. Kita dijadikan orang beriman syukur. Banyaknya orang ada beriman. Ya lah inggih dijadikan Tuhan dalam kebaikan syukur. Banyaknya orang yang kada dijadikan Tuhan dalam kebaikan banyak benar. Nah tinggal syukur ya lagi alhamdulillah. Terima kasih ya Allah, terima kasih. Nah tinggal kayak itu ya lagi lah. Kenapa barataan yang menggerakkan Allah juga. Ya lah ingin menghidupkan kita dalam kebaikan Allah Taala juga. Nah tinggal kita syukuri. Nah inggih. Kemudian la nafi'a illallah wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah kaum mengamalkan, dan mudah-mudahan kita dalam mengamalkan ini istiqamahkan Allah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa terangi hati kita dengan ilmu agama, dengan tauhid, dan mudah-mudahan ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hidup beriman sempurna, mati membawa iman, husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surganya Allah bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan pula kita dikabul Allah beserta para auliyanya. Amin. Allahumma